Tere kallid vaatajad, on käes maikuu lõpp, kuuseokstel on tekinud väiksed võrsed ja just täna räägime ka kuusest, selle levilest ning selle kasutusest. Eestis on kuus ka arvukuselt männi ja kase järel kolmas puuliik ning ühtlasi ka ainuke kuuseliik. Hariliku kuuselevi laulatub Iki Keltsa, Põhja-Kreeka ja keskmassiivini Prantsusmaal. Igal kevadel tekivad kuusele noored helerohelised võrsed, mis on pehmed, söödavad ning on hapu maitsega, sest sisaldavad rohkesti C-vitamiini. Kuid mõne nädala vanusena hakkavad võrsed puituma ning söömiseks enam ei kõlba. Harilik kuus kasvab headel tingimustel 250 aastaseks ning 30 meetri kõrguseks. Harvematel juhtudel 400-500 aastaseks ning 50-60 meetri kõrguseks. Seni teadaolevalt suurim kuusk on leitud Tšehhist ning selle kõrguseks on 64 meetrit ja 50 sentimeetrit. Paljudes riikides on kujunenud traditsiooniks, et jõuludeks tuuakse kuusk koju ning ühes koos kõigitakse. Sellega ongi meie tänane saade lõppenud. Ma loodan, et saite teada nii mõndagi uut meie tavapärase kuuse kohta. Järgmisel nädalal lootavad meid uued teadmised meie kevadisest armsast võilillest. Seniks soovin teile kõike kaunist ning leidke rohkem aega looduses viibimiseks. Nägemist!